Along with Minglava, General Piano Tankansa, Secha Yoni, Along C position, a pulum tata, General Tida Pite, Tankanzara, Kubit, General, a semi lame, a video, Tabama, Nalone, Tono, and a Lilo, Telame, General. A bit of no reale ponza, Mu Pyoname, Nini Pyondame. A Kutiraga, Konua C position to Roy Chida. C position Tainale, C tete a little tiny. C position a pulung tapide, but Tomaso General Tankanza, Tiane Bloco, Tia, Bales, Generally like a melon tata would Tira Pite. Okoa a pulung tata. C position, but Tomasun Tida, General Nambane Tida, Kua Nambanam Horogo, no ABCD national Tila. Now, pine solution, the gate piano, the Tida Ponsanyo, General Tito Market. Similar, the Kubimilare. So, at a go, General Atecha, Little Cabanaimu solution, Jange Mawe, Lilo Manaimu, Chila, no Nini Lilo, D. How go to get a chicken, level 1 lemon, there was level 0 which she did that. Level 0 where we met the chain and sub general Tida Pit, a champion on Nabane, Patamaso, below she general a kine, hello milk Tida Pit. Dine, Lila Maga think cancer, say chow 3-4, general Tida Pit, long credit para sade 3-4. 3-4 Soraga, general Piot had a time bear, 2 year no yet tampone, no yet a year to go Piora Pit. Dine Tankasa set on Malay. 3-4 national team pit. C position pitted job, automated general Tiame, C positions or a pulunta tabe, Siane Same, Nabatia Valesro, General Nya Pele go C position and no general time pit. So C position or time is rane, Lemaga C a little day time it up. General Nya Pelega, Lemaga C D E F G. ID a pulungo G T Langa Chong. The lonzy, a pulung chayum be, at a C position be. So, Nabanega, na Bepera, no Bepera led to Nilagombe, Nya Pena Bepena Quaraga, a to do Thore Kama, Tua, Depea, Letane Sare, no Letane Same, Bepelema, C position pitted the jaw, C, Chame, Chabiloshe, D, E, F, G, no, C and Ibra G, T. Let on the chonzi ma, purun talong, chayung be, Araga, to ye, see position o, Jonorunia Yura Pite. Naba, Tong Jaro, Nya Pelego, Diame, no bega balesoshe, but Tamata Bama, C, E, G. Dudia the Bama, F, E, D. Tatia the Bama, C, D, E. Nya Pele announced the Baga, D. So we are D pitted a young 3-4 rod, D the long levis raw. Tita maga, a set separe, Babs rod, the Bama, 3-4 rod, long shiabe, no, Davi medima the long she did the long way. So D the long go, a sellet separe, dog pare, no, I did dog go, general Titama pit, a bigger, I didn't know yet the west rod, long, she did the Bama. So ada nya pellet. So be pellet jaro, not Tiame, no de la solution, but Tamata Baga, GEC. Do that the Baga, DEF. Tadia the Baga, GGE. Now song the Baga, C, so we are song tade. Tonilla Gombe, see at the long table so at the mad dog party. Dog party the John Tongs at Tiame. So 3-4 Sura Pale. 3-4 Sura, General Tida time bear. 3 Sura, the Bama, Tolong, the Shidago, Pure. Time Edima, no some a long way she is where de Piaro, Edima, Tongs are swear me, so that dippy. Tigo Tiame. So, Auka, Lega, General, Cordon Tida Pite. Crochet lolicore, no crochet no lolicore, a bit of. Quarter no lolicore, the man no bo. Quarter no netida, the Bamaga, Tonong Pide. Tono Mishibu swing, edit the Bama, the long machine swing, Tonons are swimming, and automatic tiame. So, D. Tankasama, now suma, a selling separate, no? A selling separate, Adaga, Jonado, you know a lela kid time bear, repeat sign pide. Repeat sign pide the jaw, Jonadoga, Naka sete, Jonado tiama pide. Okay, Tima, General Lila de Kama,
ဒီမှာ34เนาะ34ဆိုတာ3ဆိုတာတဘာမှာ3လုံးစီရှိတယ်เนาะ3လုံးစီဒီမှာတစ်လုံးပဲရှိတယ်ဒီမှာ dot ရှိတယ်เนาะအဆက်လက်တစ်ဆက်ရှိတယ်ဒီအဆက်လက်တစ်ဆက်ရှိတယ်ဆိုတော့ဒီကောင်တွဲကနှလုံးဒီကောင်တွဲကအဆက်လက်တစ်ဆက်တွဲကတစ်လုံးဆိုတော့3လုံးစာဒီပြရတော့ဒီနေရာမှာ3လုံးစာဆွဲရမယ်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာဘေးဖက်လက်เนาะဘေးဖက်လက်အတွက်ကဆိုလို့ရှိရင် LH ဆိုတော့ဘေးဖက် left hand ဆိုတော့အဲ့ဒီအတူကောက်ရေးထားတာဆိုတော့ GEC DEF GGEC ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဆုံးသတ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့သိရမှာကအဆက်နဲ့ဆက်ပါတယ်ဒီပြကတော့ဒီကနေစပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့နောက်တစ်ခေါက်ပြန်တီးမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့နှစ်ခေါက်ဆက်တိုက်ကျွန်တော်တို့တီးရမယ်ကျွန်တော်တို့တီးဟာဘာနဲ့တီးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ C position ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဒီအလုံးတွေအားလုံးဟာဖြူလုံးတွေကြီးပဲเนาะအမေလုံးတစ်လုံးမှမပါဘူးအမေလုံးတစ်လုံးမှမပါဘူးအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှတ်သားမယ်အချက်ဖြစ်တယ်โอเคကျွန်တော်တို့စပြီးတော့တီးမယ်စပြီးတော့တီးတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့လက်ကိုပုံမှန်နေထားအနေနဲ့ C position ကိုထားမယ်ညာဖက်လက်ကို C D E F G လက်မနဲ့စမယ် C ထားမယ် D E F G ဆိုတော့အစင်သင်းနေရာယူမယ်ထုံနေတော့ကောင်းပဲဘေးဖက်လက်ကလက်တန်းနဲ့စမယ်ဒီဖက်မှာ C ဒီဖက်ကနှလုံးရှိတယ်ဒီမှာနှလုံးရှိတယ်အဲ့ဒီနှလုံးရှိတိုင်းကဘေးဖက်အလုံးက C ဖြစ်တယ်เนาะဒီမှာအမေလုံး3လုံးအုပ်စုနဲ့နှလုံးအုပ်စုနှစ်ခုပဲရှိတယ်ကျွန်တော်တို့လေ့လာပြီးသားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ C ကနှလုံးအုပ်စုမှာရှိတယ်နှလုံးအုပ်စုမှာဒီဘေးဖက်ကဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီဖက်က C နဲ့စမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်နှလုံးအုပ်စုကိုလိုက်ရှာရမယ်เนาะဒီမှာ3လုံးအုပ်စုပြီးလို့ရှိရင်နှလုံးအုပ်စုပဲ3လုံးအုပ်စုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နှလုံးအုပ်စုမှာလက်တန်းနဲ့စမယ်ဆိုတော့ C D E F G ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အစင်သင်နေရာယူထားမှာဖြစ်တယ်နေရာယူမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့စပြီးတော့တီးမယ်စပြီးတော့တီးတဲ့အခါကျတော့ပထမတစ်ပတ်ကကျွန်တော်တို့ CEG เนาะ CEG ပြီးလို့ရှိရင်ဒုတိယတစ်ပတ်မှာ F ကလက်ကြွေးနဲ့စမယ် F E D နောက်တစ်ခုကတတိယပတ်က C D E D ဒီကြတော့ဒီမှာရောက်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့က3လုံးစာဆွဲရမယ်တစ်ပတ်မှာ3လုံးစီရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမှာ1 2 3ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အစုပ်သက်မှာဖြစ်တယ်ညာဖက်လက်ဆိုတော့ဘေးဖက်လက်ကဘယ်လိုချွန်းချင်း G E C နောက်တစ်ခုကဒုတိယဘက D E F ပြီးလို့ရှိရင်တတိယဘက G E ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးတစ်ပတ်ကဘေးဖက်လက်အတွက် C D နဲ့3ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဆုံးသတ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဆက်တိုက်တီးမယ် C E G F E D C D E D 3ဆိုပြီးတော့ဒီဖက်မှာဘေးဖက်လက်ကိုပြောင်းမယ် D E C D E F G G E C D 3เนาะအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့တီးမယ်ဆိုတော့ပြီးတာနဲ့ချက်ချင်းတီးရမှာဖြစ်တယ် repeat sign ပါတဲ့အတွက်ကြောင့်ချက်ချင်းကျွန်တော်တို့ဆက်တိုက်တီးမယ်မပြောတော့ဘူးဆိုတော့အတန်ကိုနားထောင်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ C E G F E D C D E D D 3 G E C D E F G G E C 3ပြီးတော့ C E G F E D C E D C 3 G E C D E F G G E C 3เนาะအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဆက်တိုက်တီးရတာဖြစ်တယ်ဗီဒီယိုအောက်က subscribe နေကိုနှိပ် how long ကိုတီးပြီးတော့ကျွန်တော် channel ကိုအားပေးလို့ရပါတယ်